Saam 136 cang 1nak kan siar a si len, Bawipa ih hnenah lungawinak thu sim uh, ziangahtile amah cu a ṭha, a duhdawtnak cu kumkhua in a hmun, timi kan hmu. Bawipa ih hnenah nitin in lungawi thu sim aw, ziangahtile kan parih a ṭhat tuk ruangah, rundamnak sunglawi in pek ruangah, fapa neihsun rori in pek ruangah, kan sualpalhnak in ngaidamtu a si ruangah, kan harsatnak lak ih ta in bawmtu le runsuaktu a si ruangah, man pek lo ih in kilkhawitu le in hruaitu a si ruangah, kan tlun ih a thinsaunak le in zawi theinak ruangah, kan ṭulmi tinkim in pek le a thluasuah phunkim in center ruangah, kan Pathian ti ih kawh ningzak lo ih cemni nei lo ih in duhdawt ruangah, cu hleiah lungawi thu simnak in Pathian cu kan nun ih cangvaitu, in hruaitu le tui kan dinhmun in thlenpitu a si ti kha kan langter. Lungawi thu simnak in Pathian lung kan awiter thei si. Lungawi thu simnak in kanmah lamah cahnak thar khal in pe fawn. Curuangah nitin in Bawipa hnenah lungawi thu sim aw. Na nunnak ah lungawinak thawn na khat sinsin ding a si. Hla in siseh, thu in siseh, Bawipa hnenah nitin na nun thawn lungawi thu sim ringring aw.